Paano sa labi pa sa Dead on the 30? spot ang 32 anyos na motoristang ini matapos na maaksidente sa tinampong sakop kang Barangay 33 Peñaranda, Legazpi City. Alas 3 ning maagawon kasudma. Sigon kay Police Chief Master Sergeant Henry Murapuentes, ang Chief Traffic Investigator kang Legazpi City Police Station. Gikan sentro kang Legazpi, pauli na kuta ang motorista sa residensya kaani sa Barangay Arimbay. Alagad man tang pigbabaybay ang nasambit na tinampo. Nawara ni nining kontrol sa manibela hasta magduro diretso sa gilid tinampo. Asin makabadol sa poste kan sarong residensya. Sa kusog kang impact, nakalasik pa ang rider. Buminangga duman sa concrete gutter ng tinampo. Sa kaini po na suminimplang. Pag simplang po kaini, nagiwalay po si biktima duman po sa motor. Kung po sa motor, buminagsak duman sa gilid kang tinampo. Ini po si biktima, si Mr. Gonzena, napasala po sa kuwan po kaini. So tapo. Tuminapok po ini sa poste kang residensya, yung fence, sa taas kang poste, luman po puminadol sa payo niya. Seryosong lugad sa payo ang sinapok kang biktima. Rason kang sa iyang tulos na pagkagadan. Aminado si Mirapuentes na may kadikluman sa pinangyariang kang insidente. Nahiling pangani kang sarong testigo na nagkiling pa daw ini si biktima duman sa helmet na nahulog. Naalarma man niya iso duwang crew nung Burger Hub dahil sa pagbagsak lagatak nung helmet sa gilid kan tinampo. Kasunod na po kay ito kang makusog na impact duman sa pagbaga kang motor duman sa shoulder road. Sa datos kang hipatura, ininang ikalimang aksidenteng naitalangon niya na taon sa Legazpi City na may binawianing buhay. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.